Selum damang dainang adorang sa tatangin hatan ni dewa talibaga seperti kenon martang yang mahita. Dami na sumurung na siyan Tuhan dewata ima mangaramoti hati-hati dok pikra muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tay. Amin. Hurian na nalonga di bagasan Yesus Kristus hatan ni dewata nasa hita di bagasan partiknya non dia nek maisen buku di si Musa na paduahon bidu 20 ayat sada 1 sia. 2 Musa 20 ayat sada 1 sia saudara mahatan di bata. Dan jadi para ratonmu barita gagap jala unang pahermang tanganmu rap doho perjahat gawis tidak kon hageduhon. Dan jadi pahitommu tahi torop laho majahati jala dang jadi perguluanmu hata bada manang menulopi hata torop laho papelhon uhum. Na pogus pe dang jadi pinanmu di pergulutan na. Menuju pangholo buni musum manang haludena lilu ikon mulak togyonomu tu ibana. Molo didaho halude ni halak na makagian homad date di bahin sorakna. Dang jadi pasobong mo peak ikon pahemu doi rap dohot binuanna. Dan jadi pelingom uhum tu halak na pogus hasol hotanmu di pergulutan naik. Saya paholang maho sian hata gaga. Jale dang jadi mate bunommu halak nalidang dot natigor. Edang olo au mamitori halak perjahat. Dan jadi jalo ommu silehon lehon. Ay papitu mata ni halak akan natongor hian nyan anggo silehon lehon. Jala di papeol perhataan ni halak pertiba. Dan jadi hilangomu halak dagang. Di boto hamudo roha ni halak dagang. Ala halak dagang nang hamuna julu di tano Mesir. Olak nido pajahan. Salam. Salam sejahtera. Salam sehat. Dihita salhutna damang dainang na pinarsangapan di bagasan Yesus Kristus. Di bagasan pertikieno di paluas di batado pehita pajupang di bagasan las di roha. Aleni lembar tabba matutu las ni rohata di bahin hata ni di bata nasahat tuhita di bagasan pertikieno. Dung ditugu di bata bangsoi haluar cientano Mesir totu gudang dope nanaing persiajaran ni bangso ni dibatai asa gabe imasikok na sida gabe sada bangso na bulu. Panugun ni dibata tu bangso Israel dak kolang panugud di bagasan perdalanan. Alena rumik kok sa sitong na songo dia bangsoi ditugu marhite-hite pangutusyon na dinggan. Marhite-hite akahaporsyan na sitong. Jala marhite-hite lomo ni rohani di bata. Di bata mangigil bangsoi asa buy na sidahot songon ima sada bangso na dialomohon ni di bata. Songon sada bangso na patuduhot lomo ni rohani di bata tuak kahumalyang. Ubahay nima dilihod di bata ma akaruhut akapatik nagabe dalan ni bangsoi medalani perngulun na. Nagabe aturan ima gabe persigat tunga dinasida medalani ngulun nasida sigarupar. Dang boy bangsoi haluar sian patik. Patik na pinasaha ni debata tu bangsoi menjadi dasar kehidupan dinasida. Marhite-hite trupuk jamita di bagasan pertikenon dung dilehon debata patik na sapului tu bangsoi dang saya sasitong na hulang patik na sapului. Gudang dope na dilehon ni debata tu bangsoi asa gabe uli pernguluan ni bangsoi.
anggota perahon hata ni dibata di bagasan partikianon di buku di si Musa na padua di bidu 20 tuluon masa tekas do ima di suarahon di bata marhite-hite si Musa songo dia bangsoi mangulu jalan medalani akka parngulonna songo dia bangsoi bui patudun akka hati gora di bagasan nguluna si gadupar songo dia bangsoi bui merdalan di ruhut nang pinasahat ni di bata di bagasan ay sada tung masa tekas do ima di pabotohon di bata tu bangsoi dan jadi pararaton mu barita gagap jela unang pahermang tangan murak doho parjahat barita gagap diajari do bangsoi tung nasu jadi nasida pasahaton barita gagap oma penggada-gadaun hata jadi sada bangso ni di bata sada jol masih Tuhan tung naso jadi ibana mangulan akka naso dalomohon ni di bata sada bangso manang sada jol mana porsia tu di bata iko jongjong do di bagasan hati goran dang boy meol-eol dang boy pamangan na pasahaton hata naso napas alena boy pasahaton ni bangso ni di bata kahatana akahatana tigor do akahatana uli akahata pasu-pasu mamurai dang boy bahkan menggede-gedai hata dang boy anggo adong di humalyang ta na jujut menggede-gedai hata di bagasan parngulon na manang parbelak anggo bahasa batana berarti dang bangso ni di batai dang namanada di bata ibana di bagasan uluna damang dainang nenolongan di bagasan Yesus Kristus anggo ima tabam majo ruji-ruji manang tarimangi majo sian na sepului patik ni di bata patik na dia na jujut talaos patik mangalak kok dong totu daong patik nga buat manang mabunuh dong totu daong alai patik na jujut ima talaosi sian na 10 patik na pinasahat ni di bata tanpa sadar kita ima patik mergabus patik basyahon bas hami dok kosongoni murah-murah dojol masun nari mergabus murah-murah dojol masun nari menggede-gede hata akan aso hata pe dipasah mandokan na asi bahkan nunga gabe ima songon mendara daging hata na mergabus so manang na menggede-gede hataon di piga-piga halak alai nasa jolma na mangulaon hata pergabuson manang marhata gagap dang dihalomohon di bata dokot di bata marhite-hite hatana dia pala partikenon unak ko pararatun barita gagap jala unang paherbang tanganmu rak doho perjahat dakko lang ima diorai pasahaton hata gagap alai manulupi akahata na sunadinggat pe tung naso jadi do ulahonon ni jolma nang manada debata di bagasan ngulu nasi ganupar di ayat na paduahon di bata do musenang dang jadi pahito mutahi torop laho majahati jale dang jadi penguluanmu hata bada mana manulupi hata torop laho papelhon damang dainang nenolongan di bagasan Yesus Kristus tung masa jujur do memang totok kita mangulon akan nasunadinggan di bagasan parngulota isarana sejujur do hita manulupi akka hata nasunadinggan anggo jolma napasahaton on ima keluargata mata boto ibarat na nasunadinggan diulahon ima dongaton alai ala keluarga ta ala dongat ta ibana jujut duga besta pasobu-sobu ima ulon no alai hata ni debata di bagasan partikianon diajar do tuita tung unang be julma namanada debata dula songoni
sada bangso ni di bata marite-hite turpu jamita di bagasan partikianon, iko boy bay mana ho di bagasan hati goran. Iko boy mana ho di bagasan hasit tongan. Hati goran hasit tongan. Sada hatarida doi nang mangawon di bata di bagasan parngolon. Ala di bata na tapuji ima di bata jolma partigor. Jangan dong ima di bata na tapujion songo di bata gana-ganaan. Ale di bata na tigor, di bata na sitong, di bata na badia ido na tapuji. Ale ni sada jolma nang majalo di bata di bagasan parngolota. Iko mangulo mahita songo di bata na tapuji. Iko sarobang mahita do di bata na manogu hita Tuhan ngoluan nasora suda. Anggo bangso Israel dilio di bata do akka uhum akka ruh tu nasida. Asa merhite-hite akka ruh do akka uhum mangolu nasida di bagasan parngolonna. Buah hita tutu ima jolma nang mangolu di pada nembaro. Dilio di bata do akka ruhut tu bagasan parngolot akka patik. Ale dada gabi patiko mabek kita malua. Patik nanileo ni di bata akka ruhut nanileo ni di bata gabi pagar doi di hita. Tung nasuna jadi hita mangalaosi pagaron laranganon aturanon. Buasa asa mangulu hita di bagasan lomo ni rohani di bata. Nasa julman nang manigbil sian padan ni di bata sian patik ni di bata. Berarti mas swadahon di bata ma ibadah di bagasan parngolona. Da ada holang patikina di swadahon. Alai narumikot na mangalehon patikot do na di swadahon. Damang dainang nenolongan di bagasan Yesus Kristus marhite-hite turpu jamita di bagasan partikianon diliho do jalhami buat do imas sada ujahan na masa uli sian turpu jamitaon imahay bayan pasiding masilewle na bapitung mata ni halak jalhok maho di bagasan hasitongan ang gondong nga buhita pasidikon na papitung mata sian akka hati goran berarti boy mahita ho di bagasan hasitongan ni di bata. Anggota parwahon di ayat sada ayat 21 ayat imasia sa sitong na tung takas do akka larangan-larangan ni di bata na dilihat tu hita. Jala diajari di bata do hita songo dia gabi mangulu di bagasan hati goran. Dakko lang larangan. Alai anjura pe di pasak debatado marhite-hite turpu di bagasan partigiano. Wala niya manginang hurian ni Tuhan na nolongan di bagasan Yesus Kristus buhado hita tutu boyjongjong di bagasan hati goran ni di bata. Na perjulo sahali asa buhita mangulu di patik do hati goran ni di bata. Asa buhita dang bemapitung alen sileo-leo ni halak. Na perjulo sahali jongjong mahita di bagasan hati goran na diigil ni di bata. Jalata oloima lomo ni rohan ni di bata. Damang dahinang sada halak Kristen ikut tarida do di bagasan na makanguluan hakka hati goran. Sada bangso ni di bata diajari do songo dia buna sida mangulu di bagasan lomo ni rohan ni di bata. Jadi marite-hite hata ni di bata di bagasan partikeno diajari do hita songo dia do hita bujongjong di bagasan hati goran ni di bata. Jolma na mangulu di bagasan hati goran ni di bata ikubuy may mana madokot ulo tu natigor jeladahong tuaka nason natigor. Di bagasan buku di Matius 5 ayat 37 didokot do. Ya jika ya tidak, jika tidak. Lebih daripada itu berasal dari si jahat. Songo dia bangsa ni di bata marhite-hite partikino diajari. Asa gabi bui jongjong di bagasan hati goran. Bui jongjong di bagasan hati goran berarti madawi akka ulaw na sunadinggan. Bui jongjong di bagasan hati goran berarti dang pasahaton hata na sunadinggan. Alai pasahaton akka hata na dinggan, akka hata pasu-pasu, akka hata penguatan tu akka dongang. Imana perjulo.
asa bohi ta jongjong di bagasan hati goran, dang be ulah notta mangida-ngida bohi. Molo tumpe dongat tos salah. Anggo salah ibana ikut honotta do salah. Alai molo tumpe tetanggat tak musut tak namaralo turohatta ima sitong. Iku bodo do honotta nasida sitong. Dan persoalan kawan atau lawan. Tetapi yang terpenting sekarang adalah bagaimana kita berdiri di dalam dasar kebenaran seperti yang diinginkan oleh Tuhan dari kehidupan kita. Nah, paduahon sungguh dia do hita bui jongjong di bagasan hati goran ni di bata. Di dokko nima di bagasan partikianon jolma na bui jongjong di bagasan hati goran ni di bata. Ikon adong roha holong di bagasan parngolon. Anggo adong roha holong di bagasan parngolota. Idu gabisa da raut-raut manang sadaha taridaan nang jongjok kita di bagasan hati goran ni di bata. Di bagasan ayat 4 sahat ayat 5. Umma roa holong naikon ima ulaunota di bagasan uluta. Molo jupang holog buni musum manang halode na lilu ikon mulak togyonommu tu ibana. Molo didaho halode ni halak na makagian ho madate di bahen suratna dan jadi pasabwa mo pihak ikon pahiyam mo doirak dohot binuanna. Saulat na molo jupang holog buni musum. Ketika engkau melihat keledai daripada musuh tersesat, ikon paulokom buhado mangulahonon amangina borak do. Jangankan ima paulakon ima akahalode ni musuh. Na jujuk sunari majeheu pe taulahon. Alai marhiti-hiti hata ni dibata di bagasan pertikyanon didokot tungna sujadi do ulahonota soni. Tungna sujadi do hita ima mangulang akan nasunadingkan. Alai anggo jolma nang mangulu di bagasan akka hati goran ni dibata, akka patik ni dibata ikon adong marwah holong. Ikon boy mapatuduhonot tai dak kulang tudongatta. Alai narumikot ikon boy mapatuduhonot tai tualot tabe. Molo nunga boy tapatuduhon imarwah holong si somoni, boy tapaulak akka ugasan ni akka musuta, boy tapatudun akka hati goran imana dia lomon ni rohani dibata. Di bagasan ima buku di Matius bidu 5 ayat 40 petu masa takas di doko Tuhan Yesus Kristus. Anggune selau di jalu hamuna pangajarion. Haholong ima dongamu jala maralo madok musum. Alai hudok matuhamu doko Tuhan Yesus Kristus. Haholong ima musum jala tangyakom nasida. Lebih bagas do pangajaran na pinasa ni Yesus Kristus. Nasal jolma na mangulu di bagasan hati goran ni dibata. Boy ma ibana ima patudun holong nero hatu sudi jolma. Tumusuna pe boy ma dipatuduhon. Dang be dipasobu ima musunai gabe madate di bagasan ima nasonasito. Alai justru ditiki musunon madate. Ditiki musunon ima dang jongjong di bagasan hati goran. Diajari ma musunon songo dia do ima patudon hati goran merite-hiti merite-hiti na olo ibana paulakon ima akka ugasan akka musuna merite-hiti merite-hiti na olo hita gabi manulupi akka na tigor na diulahon yakka alotta budu ta ulahon ya mangina akka ina majo jujur tu rasa maulhi do diulahon akka ina akka ama pe jujur do maulhi ni. Na jujur do sonarion ngahu dokon haru ima majeheo naka pahapahanan ni alo pe taulahon. Unang mata bereng ibarat na pahapahanan di alota pananggana rotu ugasata. Torta lepar don. Torta lili, torta rabas. Alai hata ni dibata di bagasan partikeno di dokot tuhita. Unang behita amanginang mangulahon sisongon. Alai justru ikon ima
mangulan akka hati goran do hita di bagasan parngolota. Na mangihu musenang songo dia do tutu jolma nabui ima pasiding sileleo na papitung mata ni halak jelahok di bagasan hati goran ni debata. Di ayat walu sahat tu ayat sia di doko dan jadi jalo omo sileleon ay papitung mata ni halak akan atongor yan nian anggo sileleon. Jangan engkau menerima suap. Mulai di bahasa Indonesia ay doko di ayat na pawalu. Damang dainang nenalonga di bagasan Yesus Kristus mono taparwahon di hari na perpudion jujud do imata begi hukum tumpul ke atas tetapi tajam ke bawah. Buasa di dok kosongoni akan namarhasu bodo akka papel akka uhum do akka hati goran. Nasala boy gabe tikos tergantung sileleon na. Na tikos boy gabe sala ala ima dang paradongan ibana. Ale marhite-hite hata ni debata di bagasan partikianon di dokko do tuhita sotung olo mahita majalo sileleon na sosiendelan na. Sala do majalo daw. Sala do mangalehon tong daw. Jadi dia do na sala. Anggo hita mangaleho sileleho tudung atta. Sileleho na taleonon dang siedelan na. Anggo hita mangaleon akka ima hamulation tuhuria isarana. HP ima sileleho na ton hasil na tatakko. Jadi berhite-hite hata di debata di bagai seperti jari unak kita songon. Jalan na paduahon berhite-hite hata ni debata na pawaluon idokod do tu masa takas tung naso jadi hita majalo ima sileleon na papitung mata. Artinya apa? Jangan pernah kita menerima suap. Karena suap itu mendatangkan kematian, mendatangkan murka Allah. Tabereng ma ima toko-toko Alkitab nama jalo ima suap di bagasan perngolona. Isarana anggo di buku di si Samuel tu masa takas do ima didokon anak-anak ni si Hopni, anak-anak di si Eli ima si Hopni do si Pineas. Ditikinaro ima bangso ni dibata pasato akapelian tu debata. Dan di pasat nasida langsung tu debata. Ale julu dioroi nasida julu disiati nasida akka pahat di pahana ni lao adong asa adong alangon. Ana di jalur nasida di bagasan perona. Uhum ni dibata, rimas ni dibata. Jadi merhite-hite hata ni dibata di bagasan seperti kenon asa unang dapok rimas ni dibata hita di bagasan penota. Tapasiding ma parngolusi songoni, tapasiding ma ngulutta siya na majalo akasuap, siya na majalo ima silelehon na papitung hati gora. Alay justru naik kon imahang lota di bagasan parngolota tajalo masih jaloon siya nakatigoran molotung pedang dapot tay siya nakadungata postro hatta lehono ni dibatado lobi siya ni imat bagasan parngolota na lebih rumik kosonari buhado hita jongjong di bagasan hati goran ni dibata dan gabe ima ala dongata gabe tapini ala na alota gabe tadokon ibana sala nang pe tikos alai di bagasan partikenon di dokod do tuhita asalam tarida manen warna ni perngolota ima sadajol manang tinobus ni Yesus Kristus di bagasan ngoluna berarti nguluton iko patudun warna na botar dang na birong dang na abu-abu alai na botar lapatan na songod dia lapatan na warna di bagasan perngolota warna na botar berarti ia sita siat akka ulaw naso di halomon rohani debata. Na perpudi sahali damang dainang nenolonga di bagasan Yesus Kristus buhado hita makanguluhon lomoni rohani debata. Dapat tudo maholong ni debata marhite-hite nahot hita di dalan ni debata. Yesus Kristus rotu pertidion manogu hita mangalehon patik na ibaru tu hita tujuan na aha tujuan na asa mangulu hita di bagasan holong ni rohana tujuan na aha asa mangulu hita di bagasan hasit tonga do hati gora tujuan na aha asa mangulu hita
jala gawe partohap bita dingolu na sa liling na. Di bagasan ima buku di sirong bidu onom ay 27 dokon ay upa tinuhorndo sa duha matean. Alay basa-basa ni dibatado hanguluan sa liling na marhite-hite Kristus Jesus tuhatay. Jadi anggota ulahon akan naso na dingga di bagasan perulota. Pasti dokon upata manang si jalota hamatian. Hamatian na sa liling na. Alay anggo ima mangulu hita di basa-basa ni dibata, di bagasan hati goran ni dibata, di bagasan lomo ni rohan Yesus Kristus, aja berta, si jalota. Si jalota ima mangulu manang hanguluan sa liling na di bagasan Kristus Yesus. Jadi tapi lima di bagasan pertikyan no. Dilitamu na mamangina, di dia hamuna nang mangulu. Nang mangulu duha muna di bagasan ima na papel-pel akauhum, akka hati goran, na mangulu duha muna di bagasan na majalo akka suap di bagasan parulong muna, na mangulu duha muna di bagasan akka perdosaon, manang mangulu di bagasan hati goran di mata. Tak kasih dokon, jelma na mangulu di bagasan dosa, hamatiad do upana, ale jelma na mangulu di bagasan hati goran do lomo ni rohan di bata, hanguluan sa liling na do nagabe diigi. Bangsa Israel ditugu diajari asa mangulu na sida di bagasan lomo ni rohani di bata. Hita sito Yesus Kristus dilehon ni Yesus Kristus anugerahna. Dilehon Yesus Kristus ima penubusyon na. Tujuan na aha. Asa dapot tahanguluan sa liling na rap dohot Yesus Kristus. Amin. Martang yang mahita. Muliate Tuhan. Disude basa-basa na totong nilihom mo tubagas ang ulo namin. Diajari ho kami asa mangulo di bagasan hasip tongan. Asa unak kami papel-pel akka uhum. Papel-pel akka hati gorang. Alay asa hok mahami di bagasan hati ko rasong sada tadda ng majalo kami hangulun ng pinatupang marhite-hite Jesus Kristus. Ajari mahami ho di bagasan hati koran. Ajari mahami patudun hati koran. Ajari mahami gay pasu-pasu di bagasan ulo namin sa ganupan. Muliate Tuhan. Tak doto mahami mangulan hatamon. Di bagasan Yesus Kristus, martanya kami itu depamu. Amin. Shalom.